Birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Digital News Forum, WKADNF abitung atum border aputhak alam kahumri dam. Nijang Karbi Anglong Tapat ahavar mate Meghalaya pen Karbi Anglong border along an WAKDNF abitung atum humri dam. Lasonsi kahumri dam ahut haladak kethek damlong pillar sitame chomang atum panghang pon-etlo lapen Karbi Anglong nangcheraiji aphansi bor-i ponbomlo pusi haladak arat atum pen ningje pon. Lapen haladak rong arat atum kesung thektiklo, lasi KAAC kachari atum prapjin pen nanglang ponvek tha pusi nangpachinidun. Lapen chomang atum panghang pon pillar sitame prapjin pen puthot bonai pon thuvek nangpo pusi KAAC aphan choningri pon. Lapen chomang atum laso pillar panghang pon-i ahormu ke blasting mate bomb pensi apon dakdakdetlo pusi laso chatai along nangpachinidun. Lapen dak border kedai Tapat Langkeroi anat ta police outpost nangbi asonte meparji mate isi a-center nangbonai asonte dak border kedai atum kesung pen jokponji pusi KAAC aphan choningridun. Lapen ladak border kedai kedo atum sungpik. Non malom ke nahok ta kechoji aphan ta churi avarsai tame dam haihedetlo. Lapen kam tame choklem dam haihedetlo. Lasi KAAC aphan choningridun lethotlo. Pini penap angbong kechoji aphan nangrapvek tha pusi hadak kesung kephovek atum ningje pon. Lapen kopi apotsi KAAC kachari atum non anta nanghumri vangvedetlo. Kedamtang ta alam ningjepo, alam ke avedet titi pusi kephovek arat atum pen ningje pon. Lasi dak Meghalaya border kedai Karbi atum aphanta nangjinso pon tha pusi KAAC aphan choningri lethotlo. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Media athengno ipu ji ko bang ethelo. Nelitum ke Tapat arong le dukok, nelitum nangchini. Lapusi kachori kachor lam avarsai nelitum ke sungpik jadi. Nelitum ke morha kibuchot anvet. Belek avarsai avelo nelitum ke. Lapusi thek asonte nelitum aphan kacherap kapijir lason dote nangpidun te mesenji pu piningrilo. Ye bang ke, netum arong ke, kidukvok arong, kecholongle, kejunlongle, kachongdat kachoturu pensi plengset. Kiduk keboi arong. Ano netum labangso achomang atum pen alokot netum choklem longle, chodam longle. Kecholongle pensi netum plengsetlo. Lasi council akethe kiding atum aphan netum choningrilo, pini penap aphan, netum arong aphan akerap nangtoi thek asonte, ajar sovet le netum aphan nangpi seta netum aning ingsamji. BJP a-government aphan chephavong pulo tangte, kisuman atum abang ke kamatha ke political meeting pu irdet. Lason thakthaksi Congress atum aphan ta phaphe, APHLC aphan ta phaphe, BJP atum aphan ta ave, matro nelitum ladak Socheng Amreng Border Development Committee lapen nelitum la chesong don rapet, Langhangpi Head Branch KSA atum pen chotsi nelitum organize pon chot. Je ladak party ahin vangdet titi amatsi ahok neli dak nelitum hang ponpe. Hang ponte vangji he. Sanong kevangji lang abang nelitum kehangji aphan nelitum chesiklo. Tangte non pini abang ke phaphedet pulo. Chiklo jon angbong komatne party ahin pen kevang nangkahumri lason dolo ma? Dak nelitum theklonglo, ladak itum kachinghon itum MLA Rupsing sir alangli ta vanglo, lapen thu ladak Karbi Anglong Autonomous Council EM lo, Yuping Moslai, alangli ta dak vanglo. Lapen opposition party ahin pen tame la Congress, Elising Tipi ta vanglo. Lapen APHLC ta la J I Kathar ta vanglo, theklonglo. A solution kopine kipipon kelongpon ason dolo ma? Solution ke avelo, la nanglangpo, dampo. Lapen isi ningduk abang ke ladak ke Amreng constituency si kapuri binong. Muthe ladak nelitum vote kachojok ave. Dak nelitum Bharatiya Janata Party pen kachopehaipon Sangpi Rina Terangpi alangli homosti arlo binonglo ladak ke. Lasi sabo rat pen aningduk abang kachepaklang abang ke itum dak elected le duta vangvedet. Methang elected le vangve tangte le komat lo itum si kevangji la, labangso abang issue duko. Ta ahoklo, alang pini arni anta vangvelang chiklo jon lo nung ata. Dak rong rat akesung. Laso boundary abang ke, netum kachiningri apatai dopiklo, labang ke nangpathirthiplo pulangte, lake bang, lake Meghalaya, lake Assam pu chipu joklo. Lasi nangpathir paphrang o chuniri le tholo, anlote netum ta ladak arong kedo ining athir dopo. Non ining athir ave, jarlo lone, pherlo lone, me tong kekai pone, monit tong nangkidnap pone, ihak abirta kelong do, chomang atum chingkrin, inut bak tapat asor, oso osang le netum pathilong ta ning sam. Lapu-an ta itum nangchingkrin do. Lapen chomang atum ke lason lo keklem klem, komat jongsi angthin thiduk aphan pulote poisa ta latum kepi, khoros ta khoros. La-an alak nangpipo, Karbi inut bak aphan thek nangmonda, la-an alak nangpipo, Karbi hem hum bak kedam chok na, kedam chok nangda pu. Lason itum kaita kachingkrin, itum aphan dokok. Laso ajoine si netum ke dak law and order atum le do thoi phak sitame, netum methang abang ke kaita cheroktok do nangkok. Lasi ko-ansi netum cheroktokpo, ko-ansi netum la kaphere pen netum dak kedo nangpo. Lasi prapjin pen, un-an akeprap pen, laso border solution abang ke, un-an abang keprap nangpathir thuji aphan, apami thupruji aphan si netum ke chuniri lethot lethot lo, chuniri patai dopiklo, ta chuniri nak, chuniri yongyong akam avepin nangmandetlo sitame, chuniri tu lethot thot lo. Lasi laso abang ke netum prapjin pen ladak arong kedo ke, kethak remesenji aphan, ha komantu arni pen, iphu iphi arni pen netum ladak si dolo. Lasi laso arong netum che-o nangji pu abang netum ninghang helo, lasi non an lasi chedan bomlo. Lasi la-an chotlo, nangtum aphan ta choro thu pensi lamthe tengton kardom. Chorolo, nanglitum kevang pen netum aphan ning nangpethelo, lasi netum kipuji abang ke non mo pen kaningje tang asonthotsi, non pini penap amat hala kapiphuktang a-pillar abang nang-iserak non, la pillar jongsi ketherlo pulo tangte, netum adoi ahoi kedo, netum aning theklongpo. Vansi ne pachini thekthek. Tangte kedamtang ke pillar dolo, pan isi along si pillar ke papiphuk lang. Tangte laso solution abang la pillar nang-e chot ta chokpo ma mate thirkluk ladak law and order ahin pen kechenglok, administration ahin pen ta tang kechelang nangji ason pini kipuji dolang ma? O, arnisi along pen ta pillar ke-e ke-e choklo tema di, setame labangso pillar pen ajoksi alangtum netum ahin nangkepetji aphansi labangso pillar ke piphukdaklo mati. Ahoi kachepetponji aphansi. Ansi labangso pillar nang-e non puthot resolution therklong pen netum tapat arong aphan nangpitikang nangji. Netum adoi ahoi netum kacherai pon thekji aphan. Law and order atum aphan sitame netum choningrilo. Non kedamtang ke netum phone si, netum kachechok kachetheng along nangledunji mati di, an seta non pen iphrang anke la kachechok chetheng ave ahut sa alangtum kaike ahut sitame adoi ahoi abang ke nangphuridunver asonte pusi netum choningridunlo. Department mesen kevanji aphan ke netum arjuding pilo kachingvai, non het jong halat chomang atum le lo, laso atheng, laso athengpi aklim nangkephu-et adim ke netum aphrang masi pulo, lake ini ta border si dokok. Tapat asor le choklem dam seta itum ining samjin le klem longle apotsi ladak abang ke government aphan le itum hodai nang puke aphrang manta rong pen ke kacherai do. Lapen non het jong ta pudunlo. Ladak tapat Langkeroi aso dak non adim lo, ladak isi police outpost nangbipo puke lata alamrai ta dolo, alolong ta theklonglo sitame akam nangklengkle. Lasi nehin pen pudunri thotlo, ladak police outpost nangbichotpo abang ke ko-ansi area damretpo. Lasi choningri thotlo, laso area jongsi netum chelong nangji pulotangte nelitum rat pen ninghang abang ke ladak ke police outpost kali, pine a training center. Hedung a training center, pine firing ground punon ba pine jongsi laso a training center jongsi nangbilo tangte menang area ke cover detpo. Udamdet tangte dak tapat pen Langkeroi ke chedondetpo. Lahai si nangbilo tangte laso longle ke safe po, lapen alangtum ta longle nangkepetji avarsai abang ke kompo. Itum pele pesir nang ma? Hoi, pesir krong nang ma? Hoi, hoi, sirong nangji. Are, kroi horo ma? Pillar pesir nangpo ma? Chelong nangji ma? Chelong nangji ma? Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.